Well, nkhani yake sina imene yayaka kwambiri masamba anchezo ndi nkhani ija imene olundira khala kuti sindafotokoze mwina mwayeseranso kuganizira kuti itha kukhala ina yake yomwe mukuganizayo. Komano oino nkhani yake ndiyokhuza Agalu amene adabedwa ku nyumba yachifumu, nyumba ya mtsogoleri wa dziko imene ili pansi pa boma, osati momwe tikuti nyumba ya mtsogoleri wa dziko ndiye kuti private house ya mtsogoleri ayi, komano nyumba zimene zinamangidwa ndi boma kuti azitsogolera dziko lino adzikhalako. So nkhani imene ndadza nayo kwambiri ndiyokhuza mkulu amene ali mchitokotsi padakali pano amene adakhalapo deputy chief of president residence amene ndi Godfrey Jalale. So tisanapite umo ndi umo, monga mukudziwa kunena kuti pambali pa mkulu amene ali muchitokotsi Godfrey Jalale palinso kunena kuti Agaluwa akusungidwa ku nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino. Koma nkhani yathu yayikulu sizoti igona pa mtsogoleri wakale wa dziko linoyu, koma nkhani yathu ikhala kwa yemwe adakhalapo state residence deputy chief amene tawafotokoza kale Godfrey Jalale amene bwalo lalikulu la milandu la Lilongwe senior resident magistrate court dzulo lakana pempho la belo la mkulu ameneyi ndipo afotokoza nena kuti apitiriza kumusunga mpakana pa 1 Disemba. Mkuluyu nayenso akukhuzidwa pa nkhani yakusowa kwa katundu wina yemwe adasowa ku nyumba zimenezi zachifumu, nyumba za mtsogoleri wa dziko zomwe zili pansi pa boma. Ndipo mkulu ameneyi ndiyemwenso wapereka umboni kunena kuti Agalu omwe adasowa ku nyumba zachifumu akusungidwa kumeneku kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino. Ndipo nkhani imeneyi ikakhala ikuvuta kwambiri kamba kunena kuti dzulo komanso zana anthu akhala akufalisa nkhani zosiyanasiyana kunena kuti mtsogoleri wakaleyu wamangidwa ndipo padakali pano ali mchitokosi cha polisi, pamene wena amalemba kunena kuti mkuluyi ali pa house arrest. Omwe amafotokoza zonena kuti mkuluyi ali pa house arrest adafotokoza kamba kunena kuti kudatuluka zithunzi zimene zimaonesa kunena kuti panja pa nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino imene ikupezekera mu mzinda wa Lilongwe ku area 10 padali podzadzana ndi apolisi komanso galimoto za apolisi. Ndipo ichinso ndi chimodzi mwa zinthu zimene zidasokoneza mkumano wa ku nyumba ya malamulo kamba kunena kuti aphungu a ku nyumba ya malamulo omwe ndi otsatira chipani cha Malawi Congress Party adakasonkhana ku nyumbayi kuti akaone kuti kodi zomwe zikuchitika ku nyumbayi nzotani. Koma malingana ndi malipoti omwe apolisi adatulutsa, iwowa adatsimikiza kunena kuti mkuluyi sizoti ali m'manja mwa apolisi, komano chimene apolisi adakapezekera ku nyumba yake ndi nkhani yonena kuti iwowa ali pakafukufuku wokhudza Agalu omwe adatsowa ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo iwowa adatsimikiza kunena kuti achakwera padakali pano sadamangidwe, ndipo apolisi afotokoza kuti alikaye mu dongosolo lochita kafukufuku okhudza nkhani. Ndipo adatsimikiza kunena kuti dzulo ngakhale apolisiwa adali ku nyumba imeneyi ya mtsogoleri wakale wa dziko lino, komano sadalowe ku nyumba ya mtsogoleriyu. Ndipo m'malo mwake kucha kwa tsiku la lero bwalo la milandu lapereka search warrant kwa apolisiwa kunena kuti ino ali ndi kuthekera kuti akatani akafike ku nyumba imeneyi kuti akayambe kuchita kafukufuku okhuza Agalu. So tili pa nkhani yathu yokhuza amenewa former state residence deputy chief Godfrey Jalale amene tafotokoza kale kuti apolisi afotokoza kuti akupitirira kuwasunga mchirokosi kufikira pa 1 Disemba chaka chino cha 2025. Ndipo chigamulochi chadza kudzera
mwa yemwe ndi senior resident magistrate amene ndi Robert Boffa, omwe atsimikizira kunena kuti boma sili kupereka belo kwa mkulu amenewa ajalale, ndipo iwo afotokoza kunena kuti mu nthawi ino akuwasungabe ndi cholinga chonena kuti umboni komanso zinthu zina zisasokonezedwe. Ndipo mkuluyi akukhuzidwa ndi kubedwa kwa agalu okwana 4 kuchokera ku nyumba iyi yachifumu, ndipo malingana ndi kuti zofufuza zili mkati, choncho mkuluyi sakuloledwa kutulutsidwa mchilokosi cha apolisi mpaka zonse zokhuza kafukufukuyi zitaonesa kuti zasongola, pomwe mwina angapasidweno belo. Ndipo malingana ndi boma, lachiwiri lapitali boma linapempha khoti la milandu kuti liyesese pa masiku okwana 7 akhale atasiriza kafukufuku, ndipo adapempha kunena kuti mkuluyi masiku 7 amene boma lapempha asatulutsidwe mchilokosi cha polisi. Ndipo malo mwake bwalo la milandu lachita granti pempho limene likunena kuti mkuluyi apitiliza akumusungabe, koma amene akuyimirira mkuluyi pa milandu adapempha kuti bwaloli limutulutse mkuluyi pa belo, komano ngakhale adapempha pempholi bwaloli lidatsimikiza kuti sili kuchita zimenezi malingana ndi pempho limene boma lidapempha, komanso malingana ndi malamulo awo akafukufuku kunena kuti pali zina zimene akufuna ataziyendesa zimene akuganiza kuti zitha kusokonekera malingana ndi kutuluka kwa mkulu ameneyi. Ndipo amenewa Botha amene ndi senior magistrate iwowa adatsimikiza kunena kuti akuganiza kunena kuti pa 28 mwezi uno 28 November ndipo mwe akhale akusirizisa chilichonse chokhuza kafukufuku awo, ndipo iwo afotokoza kuti zonse zokhuza mlandu umenewu ndi kuti zikhala zikupezeka ma documents okhuza zimenezi. So ndiye kuti mlandu malingana ndi kulankhula kwa amenewa senior magistrate resident afotokoza kunena kuti pa 1 December ndipo mwe mlandu ukhale ukupitirira kumene akakhale akumva ngati nkoyenera kuti mkuluyi apasidwe belo kapena ayi. Ndipo polankhulapo yemwe akuyimira mlandu ajalale amene ndi Khwima Mchizi afotokoza kunena kuti alemekeza chigamulo cha bwalo la milandu, ndipo adawonjezera kunena kuti iwo akudikira machidwi ku bwalo la milandu malingana ndi chiganizo chomwe apereka chonena kuti sakuwatulutsa amene iwo akuwayimirawa pa belo iliyonse. Ndipo iwo afotokoza kuti ganizo limene khoti lachita sakususana nalo malingana ndi malamulo a dziko lino. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti chifukwa chinoti dziko alikufuna lipeze umboni ogwirika pa nkhani, choncho nkoyeneradi kuti iwo alemekeze chigamulo chimene bwaloli lidapereka lonena kuti sakulola amene ajalale kutuluka pa belo. Ndipo malingana ndi kafukufuku yemwe boma likuchita ndiye kuti pa 1 December ndipo mwe akakhale akuperekera maumboni onse okhuza nkhani komanso kuona ngati nkoyenera mkuluyi kupasidwa belo kapena ayi. Ajalale adamangidwa Friday akamba kuwaganizira kuti iwowa adaba agalu okwana 4 amene akuwatchula kuti German Shepherds amene ndi ndalama zokwana 4 miliyoni. Ndipo iwowa akuganiziridwa kuti izi adazichita pakati pa masiku apa 19 September komanso pa 4 October mchaka chomwe chino cha 2025. Ndipo izi zikuganiziridwa kuti zidachitika mu nthawi imene mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Makikafe Chakwera pamodzi ndi timu yawo momwe amasamuka ku nyumba ya dziko atatha kukwanisa zaka zawo 5 kusatira kuludza kwa masankho pa 16 September omwe dziko lidasankhano president watsopano amene ndi Professor Peter Mutharika omwe ndi woyimirira chipani chija cha DPP omwe adalumbiritsidwa pa 4 October mchaka chomwe chino cha 2025. So nkhani ndimeneyo imene yamanga nthenje nkhani yakubedwa kwa Agalu
amene adachotsedwa ku nyumba yachifumu. Agalu amene cholinga chake kunali kutumikira kumeneko ku nkhani yokhuza zachitetezo, koma ndizomvetsa chisoni kuti amene ndi ma public figures ndi amenenso achita chochititsa manyazi monga ichi. Kodi mwina tivomerezane ndi dziko la Tanzania kunena kuti amenewa achakwera mu nthawi yawo kunali zopoyira zochuluka, ndi chifukwa chake adawakana kukhala nawo mgulu la anthu okhazikitsa bata. Nanga ichi nchani kuba Agalu amene ndi a dziko, tinene kuti mtsogoleri wa dziko linoyu akusowa 4 million yokagula ake ku dziko la Germany. Anyway, sitikakambe zochuluka kamba kunena kuti padakali pano nkhani ili in process, mabwalo a milandu adakayizukuta nkhani. So through comment section timve maganizo anu kunena kuti inu mukutipo bwanji kukhudzana ndi nkhani imeneyi yakubedwa kwa Agalu ku nyumba ya dziko lino imene ndi ya mtsogoleri wa dziko. Koma mwina funso langa ndilonera kuti mmene zateremu popeza chipani cha MCP chidanena kuti chasankhanso amenewa Dr. Lazarus Makekafe Chakwera kuti azapitirire kuzayimira nawo pa masankho a mchaka cha 2030. Kodi inu muzawakhulupirira kuti mungawayikenso pa mpando? Koma nanga ngati aba Agalu, do you think kuti ndalama zayenda motani? Popeza nkhani ya ndalama sidayambe kufutukuka pano, tangodziwa kaye za Agalu timverako zochuluka, koma kwathu kukhale kudikira kuti ziyenda motani. Monga adanenera Deputy Homeland Security Norman Isale adati zikuoneka kunena kuti chipani cha DPP sichimanga munthu aliyense, koma lamulo ndi limene limange anthu ochuluka. So through comment section timve maganizo anu za nkhani kuti inu mwayiona bwanji, nanga mukutipo chani. So mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu yemwe pozinyadira ndimangoti Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda ose wala uchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos apereka lokonzerani pano pa Sam Mmodzi YouTube channel chanu chokondedwa. Bye.